Photo click lok lo yo. Oh, fishery de, fishery yo. Hey everyone, welcome to my YouTube channel Vishal Vlogs. Oh, don tom pini bai kedam bo pujalo Diphu di, Diphu palele chat lang mon, sona Siloni along ta jui pon lang pujalo lapu jirpo atum amami atum hedi lapu ho. Oh, lapu sona seng hem anini atum hedi. Siloni nai jui tho lasi. Nelitum tame pini vangpo po hadak vangnon pujalo hedi, ke party tame chudunpo lapen Siloni along a-vlog tame nanglitum nangthek dun longpo lasi nang lang non paklang pon pang tha. Non laphan seng pathon nonpo pujalo Dongmukak an hedi. Dah, damang dah. Handsome boy. Kan lapu yo. Oh, aning ke oi, dika padam hele. Dam, dam. Paklang pon pe de pulo. Alam abang ke comment hek lo ma dia la YouTube along he. Seta ning oi lak lo tho, alang video de. Sampai paklang pulo. Kedam bo pujalo don tom lasi nang lang mo mo de. Don tom non nang le lo yo. Dak Longnit along hedi. Lake yo. Longso kangthu tho. Longso kangthu. Longso kangthu. Ha? Neke joklu ret ke tar mane. Longso kangthu. Longso kangthu tho. Non nang lapulo pipen nang dam pune yo. Pipen nang dam ke auto pen ma. Anda jui dam nang, Longso kangthu apam nang dam nang. Kelelo, tempo, tempo dam. Inglong de inglong. Oh, non non finally nang le lo yo dak gate along, non dak tempo pen sun lo. Nang dak lahenlo yo gate ke, main gate kelang mesoli. Oh, Longso kangthu tho, Eco Tourist Park. Okay, main ke. Photo fair pino damang arlo lo na, non ke arlo si lo dampo, arlo direct song dam sinang de. Oh, jo don don don. Lapu gate along pen entry lo. Lapu ini yang sinang pangthum dun jathan. Alam ke auto fair ave pujalo henta do ke do enta chobai pik la he. Ini adu ke pi lapu ini han. Ana khelo pen sakeng pen pavang re ana car leng thule. Vangve le vang lo he ne ta chinilo seta lo. Nang do tu poisa doset de pavang nang lo, tempo poisa doset ke, tangka doset ke. Nang ke ini han anar leng si. Na parlo si hu dak gate along nang panghong. Non ke amena sako tangka chipithu. Mane poisa ke sebi, tangka sebi pujalo alam abang ke. Nang mang chipithu si bo. Banghini chephong pon sai, chephong bom, chingchek bom pujalo jirpo angbong lason lo. Ha? Oh, bhai. Monit dopik non. Alam abang January chiklo pinang mati de, January pen December ke sono. Monit he? Wow. Lahei ho, nini tu lapen si vang tho. Kan itum Dongmukak pen vanglo. Amat ladak Siloni. Nangkor pinoi pu. Apai. Nang staff de kerja jemput tai. Tang nak pik la paeng no se korjang alam ning ke. Heng lo don to. Ke parlo ne bai lapu si dam are. Na lapu bai yo. Apaeng no se opai korjang ke korjang chopatai disturb ri de to. Tang nak pik la. Oh, yo. Kangtui to ke adelong to ke. Wow. Hala ta lo isi ho, dolong hini do don atum di. Angka, neli ta vangve le vang vanglo he. Non batai hini ne si dolang kevang vang kenta. Angka ja ho, hala Ongbajong to ke block ke sodun, lok lo alam abang ke. Angka. Oi! Apa lo? Ongbajong, Ongbajong photography pen chetong lo yo non abang ke. Lapu tame vlog sodun lok lo alangli tame. Nai ngong kong, ikan lok lo dak ke. Ikan lok lo. Oh, de. Kan lo ya, lapu lang ka. Oh, monit ke-ong sole yo nang join. Oh, 10 rupees lang ke. 10 rupees tame tangka lo, joklu hiri no. Muher driver son he. 10 টকা পইচা, 10 টকা দিলে। Ijui lok lo yo, banghini si. Vang penang cho phit aja lo yo. Oi, sono, sono. Jo bai ke chothu lo. Monit dopik atumi ning chepek kon seram tho. Patumi thuke monit ke-ong hedi. Jo pini tame ja ho ok akhron akhron si ilang tha. Ok akhron ok krai thalai dak si box pon ok si kan dam lok lo. Oh, athu te ok athan the the ke lang tha don to. Bus ke thap ning e pu karteng non dak thok athu chot chot pola an selo. Karteng. Bara ma pi ba? Bara na, oh, bara lo bo. Hoi, cholo ke bang bang chuphe de. Kam klem no. Deng kam de lo. Boy pisar atum ta vang me hedi. Family tho Rongphar, family tho sob pen he. Sob Rongphar atum side lo, ke neli tame Timung pinang mati. Ama join longlo. Oi, nang ke chalo. Nang ke jang asor bo. Kalang lo bonte. Te phak pen. Phak pen baran chorong lo ke. Kopai lo. Chorong lo de. Kathu yo, kathu thepik pik ah. Lai ne bat tok le than meta. Pero le chun ma ko. Ne ni puat tik so le bus pen. Ada pen bus kangri mati. Chodun ne pen yo ok te do ma. Ai kang, na lang ne ho. Koi pisar atum ta lo ini, lapu ta ini. Pitholok lo yo. Kau athu. Ne chot chot tau ne. Banthakopi. Yo. Petang lo, paik deno labang, paik deno. Lo ne, lo ne nangthek dopo. Lo te de, nangthek, ne thek ke ave. Ne thek ke ave. Lo ne nang de. Lapa, chot un det pote nang like alar longpo, like than alar. Oh, thank you. Jo, laso ok than apong lang tha, laso ok than athu choba like ek pino lapen share. Mesti pino. Jo, don ta lata ari cham dam bang ta kan rong te. Oh, ari cham dam bang kan rong yo. Mana alun jume ong ma hedi. Ato. Arni so jo langtha. Lapen lapu ke yo. Ekdom, lapu Sona Sing tame Sona pajui lok lo. Lapen hadak tame kan ilun lok. Lapen lapu ke dak an choding pen ilitum. Lang si lo kangtung lo don to ke. Pe risele ta chivan pete tame hedi. Lalo yo ke. Son mane. Ta si lo kangtung lo tawel do ne mane. Arju detpo. Langtha don to first time lo theklong. Oh, kove open si ta selap mane ani chu ipo hedi. Akas. Chinglu no, chinglu no, chono, chono, chono. Woo! Oh, ho, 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 ho. Nang chinglu lok labang ke. Netum mai kelang dun. Pe risele chivan mete rama. Ni der mati, men men jat mati. Ingsamse ma. Oi, ingsamse. Six pack, six pack. Ong bajong dai di. Chulu lam, chulu lam. Chulu lam. Kangsam po. Chara mo lang dun ne. Na, na, na. Salon jome pingan dora to. Aya. Cameraman to la do to na ge. Silo mi ma. Enjoy o. Silo ni bang. Non pensi batai ni bang. Anti phu dota. Ha? Batai ni bang. Po. Kaning tong re lo. Sara, sara. Hai. Group thepik bon don thom la theke bus pen jubon jo. Ke-ong theke di Sona. Oi Sona. Wow. Handsome boy, langmesen lo. Dos. Birthday. Okay, ong jo. Monit to ke hedi. Langtha. Agroup he sole. Ok tame an tame kha dolang jo. Sa. Nelitum tame. Tang ding lo. Ok athu de ni pusi arting re lo. Bus kangri hoi. Mane bus thap sap se pu arting hoi se. Kha athu nai cho thu ma di. Kon cameraman ta do yo. Lapu couple than photo click. Oh, kangting sole. Ik to an hedi, ik pen tipi pha. Puna park lo bon honi kedam de, pina lapu nat bangke. Ane kejui kevang ta hedi. Photo chiklik lo lo ni, nelitum tame ahot sot hilote. Ahot sot hilote chiklik dunpo. DSLR pen. Thumbnail long pha. Yo. Pay and use toilet ho yo. Tangka pining. Oh, chesot dat bangke click dun lok lo rangjepo ke. Bangke isi adolong bang lo don tom yo. Langmepik an lo lata. Labangke thengpi pen. Photo click lok lo yo. Wow, inglong eh. Tekan lo, ronto yo, de ta, latum lo join non delo. Join non delo, latum lo masih di. Oh, jui lok lo yo. Don atum non nelitum tame lapusi jui lok lo yo. Thangtha. Monit ke-ong to ke hedi, Longso Kangthu tame. Jo. Nani school trip atum pen ta penang an do he. Jo, don atum dak hedi ho. Harnuk pik an tho dak ho. Oh, lasi lirseng ason dole ko di harnuk osi he. Karno kadi me sono ingdai u nang nak pa he. Oh, fishery de fishery jo. Anta he, chinglit pik an jo. Thangtha don atum. Wow. Jo, don atum non abang dak stage arong dampo. Lapu jo er jat pen hedi. Jo rang tham. Wow. School dress pen ke-ong school trip hedi. Langtha. Non ke dak angsong si dampo. Let's go. Bang, bro, pang tang orang mek. Nang kan he, midet po. Nang kan do, de, handsome boy, seru. Oh, do. Don atum nangle lo, non abang ke angsong hedi. Dak ke kan lo yo, mo pen amonit to. Oh. Bus traveler ke-ong langtha yo. School trip pen abang atum pulo. Ikan lok yo, nang paklang pun deng lipat. Ikan lok yo, stage ikan tu ja. Padum hai ta, padum hai ta, ko-an si thip pulo. Acha chwe la hai. Oh. Ada, kakak. Kedok tu kah dia? Don atum, kadokave tame choro lo. Laso video lang thon pon non mai kedam buja lo yo. Laso video abang like pelang atum pinon lapen neli channel abang subscribe tekang deno. Bell icon tame ber tekang deno mo. Kaprek video along tame chetong longpo. Dei ho, bye bye. Non car pen si dampo buja lo yo.